ГӀирмерчу тӀай тӀехь иккхина машен Кубанерчу вахархочун хилла аьлла дӀахьедина Оьрсийчоьнан талламан комитето, оцу стеган цӀе а ца йоккхуш. База Telegram-каналан хаамашца и ву Юсупов Самир. Зорбане яьккхинчу видеохь цо дарий дира, хьехош йолу кира кхоьхьу машен шеха хилла аьлла. Амма эккхийтарна ша гунахь хилар тӀе ца дитира. Жимачу стага дийцарехь, иза пачхьалкхана арахьа вехаш ву, ткъа фура цуьнан девашас лелош яра. И шен доьзалца зӀене ца волу масех де ду. Краснодаран кӀоштан аннексийна ахгӀайре а цхьаьна юзу ГӀирмерчу тӀай тӀехь эккхийтар дира гӀадужу беттан 8-чохь шоьтан дийнахь сатосуш. Тайп-тайпанчу хаамашца кхоъ ялх герга хила тарло велларг. Оьрсийчоьнан Ӏедало церан цӀераш йохуш яц. Талламан комитето бехктакхаман гӀуллакхаш долийна терроризм артиклца. Пачхьалкхан президента Путин Владимира хиллачух комментарий йира 38 сахьт даьллачул тӀаьхьа. Данные криминалистической и других экспертиз, а также оперативная информация говорят о том, что взрыв, устроенный 8 октября, это террористический акт. Теракт, направленный на разрушение гражданской, критически важной инфраструктуры России. Талламан комитетана хетарехь, тӀай тӀехь иккхинарг ю мохь тӀехь хилла фура. Урхалло чӀагӀдо цунна некъ Болгарехула, Гуьржийчухула, Эрмалойчухула а бара бохуш. Оьрсийчоьнан доьзалхоша теллира и мохь Къилбперечохь, цул тӀаьхьа кхачира иза Краснодар-махка. ТӀечӀагӀбина боцчу Telegram-каналашкарчу хаамашца, интернетехула мехах меттигерчу вахархочо Юсупов МахӀира лаьцна машен Армавирехь юьзинера. Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира ГӀирмерчу тӀай тӀехь эккхийтар дарна бехке йира Украинан къайлаха сервисаш. Официалехь Киево шена тӀелаьцна дац хиллачух жоьпалла. Масала, Украинан тӀеман министралло эккхийтар хиллачул тӀаьхьа дӀахьедира, къайлаелли Оьрсийчоьнан ахгӀайренан аннекси ярна шолгӀа символ. Цул хьалха Ӏаьржа хӀордан тӀехь хӀаллакдина Москва крейсер дага а доуьйтуш. ГӀирмера тӀай схьадиллира 2019-гӀа шо доьрзуш. И дарна, цунах пайда эцарна Украинан прокуратуро бехктакхаман гӀуллакхаш долийра. Америко а, Евроберто а санкцеш яйхира и деш гунахь болчарна дуьхьал. ООН-ан коьрта ассамблейно ГӀирман милитаризацин фактор санна лерира тӀай.